Сәлем, сәлем достар, сіздермен бүгін біз Тустудиос, бүгін біз Тилудың су жаңа клипіне видео реакция түсіретін боламыз. Ол клиптің аты «Ханшайым» деп аталады. Бұл клип, клиптен бұрын өлең Q-Fest-те айтылған болатын. Өлең өте қатты ұнады, клипті мен өте ұзақ күттім. Сол себепті бірге болыңыздар. Вот, қуыршақтар. Шашы мен аспан үстінен сәйге тұрып қойыпты. Қуыршақтың үсті бар. Әдейі көрмесін. Артыға жазылар, одан үшті. Кішкене есіме түсіп кетті. Бірінші клипіндағы телефон дейтін клипі бар еді ғой, сонда соған ұқсайды екен кішкене. Қуыршақ ақсақал деп образ образ деп қорқынышты басып кетсін. Клип өте қатты ұнады. Лайкты тегіңізді басып, біздің каналға жазылып, қоңырау